Puthot Hanjanglangso pen Paklangso adak Hemkonglong kachingkoi ahir ingtangrak anpinlo. Nijang Karbi Kurpho ahamphang ahin pen Phu Amlong Sarpo longri aroi Langhepi along thokjir kepaledam. Bokajan Circle Agriculture Department atum patirpi ponsi Sarupathar ahavar longphli adim crop cutting asai kedengpon. USUKA asong pen Phuloni Harmon Club along arsikjit pen pherangke amei kephapon. Longmirjeng College pathu aklam along Dhendaghat Sport Association pen patirpi ponsi Winter Football angdung kitipon. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tane pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-iktha. Pini sodak abirta non angton pen arju-iktha. Hanjanglangso lapen Paklangso adak Hemkonglong kachingkoi ahir ingtangrak anpinlo. Non malom AHEC in National Highway 39 atovar arnivang ta Hemkonglong kachingkoi chimit mepin asonsi mandetlo. Kedamtang Phaikuni niphai 23 ajo sitame Hanjanglangso pen Balipathar adak National Highway 39 atovarpi Sangti Mohol asai hem adunghet scooty pen truck kachetong lasonthotsi patove ajo porphai 10 ra achitim apor malom Sarihajan pen Paklangso adak National Highway 39 atovarpi Dimapur anat kepangno Sangti atruck kepasangkok aphan ihum plywood karthang Dimapur anat kedambom atruck kapetong ponphit ajok humni atruck sitame ahir ingtangrak pen chengkoi-etlo. Labangso ahir ingtangrak pen kachingkoi along humni atruck katevar atum sitame ahir ingtangrak pen areng ahu sonangkoklo. Plywood karthang atruck aphai lake AS 58 BC 4964 mate AS 04 BC 1974. Lapen ihum Sangti karthang atruck aphai lake NL 58 A 2923 mate NL 01 A 2923 pusi pangthekponlo. Karbi Anglong Sarupathar pen Jotno Sing Bey report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-iktha. Pini Phaikuni niphai 26 arni Nijang Karbi Kurpho Amei thihek pen KKA hamphang amephu Doctor Mahabishnu Tokbi ahin pen patirpi ponsi ongdung kethe kiding longri habe Motijar rong asar chingrumpet pen Amlong Sarpo longri aro Langhepi along an paledamsi banta bohot aroi ajeng along chelosi dandi thokjir kepaledam. Pini thokjir kepaledam along banta bohot vomut vokan hanve angthin kurusar ahin pen kethan pon ateng ke sengkan vangphak sengkan vangchor Karbi Kurpho arat do-an ta rengdok rengni thang akesung ave puta pachini pon. Lapen labangso adim aklong along kepaledamji aphan mesen kacheleng atovar prapjin pen selam pon nangji puta meiphu ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council MP CEM atum aphan kachiningri pon. Nijang Karbi Kurpho Amei mate thihek pen KKA hamphang asong amephu Doctor Mahabishnu Tokbi kejapon amei along ardi dojot pen Karbi Kurpho Amei hamphang tiripi akongchunbang Boleswar Hanse lapen Nijang Karbi Kurpho Amei hamphang akongchunbang Membor Terang lapen abarim Karbi Recho Harsing Ronghang lapen Umaha habe kethe Sar-im Bey lapen ongdung kethe kiding longri habe Motijar rong asar lapen klembangphu bangphi atum ardi dojot pen chetongdunsi ingsamjin amei pachun ponlo. Kardom. Karbi Biswanath Live aphan Abatai batai ilitum along pan nangcherapdun to aphrangsi ke kardom pajirlo, kurvang pajirlo. Pini nelitum Nijang Karbi Anglong, mate West Karbi Anglong ahin pen nelitum longri krehini along pen longri isi Umnarong, mane, Umaha Habe, Umaha longri, Umaha Sarpo, mate long, sono Lahai Sarpo along itum dak Kanchanpur pho pen patiri ponsi pini Hangjang mate Ding-e aloksong mate Bey, Kro, Terang, Ingjai, alanglitum arnam ahem along si nelitum do. Lasi pini itum Kanchanpur pho, Kanchanpur pho pen itum dak charli chepaju-etlo. Chepaju-et pen aphi pen ta nelitum dak banta bohot nangchipilo. Banta bohot nangchipidet aphi pen itum Kanchanpur pho, Kanchanpur pho itum along keklem pon, Kanchanpur pho amei along keklem pon bom. Kedam, keklem pon nangji, kedam pon nangji pu seta itum banta kelo alongsi itum pen ke athe pi bang longlok. Athe dak ithu Langhe Sarpo hala banta along pen nangthan ateng pen pulote itum keklem nangji, kedam pon nangji, ba kethan pon nangji, chimum pon nangji apon lo. Lason lo, lasi labang ke itum klem pon-ik bompo, ba angdeng anghoi pen ta itum kechok kechok ke itum bang ke klem pon-ik bompo. Athe itum reformation along bang ke asapso kechok kechok ke dokok tahai, lasi itum klem pon-ik bomlo. Laso thaksi ako ison very interesting abang lalo je, nanglitum Biswanath, Karbi Biswanath Live along seta, ba Assam Sorkar along seta Karbi Anglong atok ano do-an lo pu seta, Karbi Anglong longri krehini do pen longri isi abang ke nelitum dak Umaha Sarpo helo. Nangli langtha aphi, Pa-an waterfalls keme dak ke la Amlong aroi along lo. Amlong aroi along si Pa-an waterfalls do keme. Daksi itum abang ke itum arnam ahem, ipu Langhe Sarpo ahem lo, daksi itum abang ke Karbi do-an akhei angbong pen pu seta Ding-e mate Hangjang atum an abang ke arnam ke dak. Lasi itum abang focus nangtum abang lalo je, pini Nagaon district Karbi dono, ba Silida Karbi dono, ba nani, Kamrup Karbi dono, ba Biswanath Karbi dono, ba Arunachal Karbi dono, Manipur Karbi dono, mane Bey, Kro, Terang, Ingjai atum an abang ke ningkan esek pen ke pini November 25, 26 arni ke dak arki arki. Lasi nanglitum seta jongjung jongset seta dak arnam nangchelangdun me. Laso thaksi itum tourism ta promote pon pen pon melo. Laso tourism along abang ke neli choningri abang ke kenangsot abang ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan. Kardom. Nanglitum Biswanath Karbi Live aphan suri suri kardom pilo. Lasi ahok lo nangli nelitum nangkarjuji. Nelitum Karbi kurpho, Karba kurpho, tiri amei neli kongchunbang lo. Dak pu Nijang Karbi kurpho tiri amei, mei pu pen kongchunbang atum kadokave pen nelitum pu Dicho Barim do, lapen nelitum longri Habe Kong pu la pini amat alangli kurusar lo. Alangtum pen chingvai chingsai amatsi pini ingdeng hini dak ilitum Langhepi ke Langhe Sarpo lapen ipu la Amlong Sarpo lapen la Hanthili itum pini dak chor pichot pijo lo. Labangso angthek abang ke ilitum aphan pini nangkethan ateng pulote ning sampik hangja. Ning sampik abang ke bumut bokan aput ari dak peme lapen mepik ansose ining kachopethe la Karbi kurpho atum khei emei aphan hem longri kangthim, jutang jubat kangthim chopelong nangji pu labangso ining kachethe aphan pusi ilitum longri Habe Kong amat mate kurusar amat nangjaponsi halangso along ta ilitum banta bhot kelo pen angthek ke lahelo nelitum pini kethekdam long abang ke mo neli kechokche an abang ke pu kurusar do alang kethan tunang, pu Dicho Barim do kethan tunang. Haladak nangkethan tu abang ke lahelo ilitum angdeng anghoi abang asapso dolang. Kedodang athe abang ke ilitum longri arnam chadilo dak Habepi Chonghili pulo Kopili aroi pen danglok haso cheng ankok lok ke ipu la Amlong Sarpo lo kongnai lo si monit abang ke aput ari pensi pinangji pu isi nangthan lo. Hini nangthun abang ke ilitum Karbi akhei kurpho atum angbong non la ipu Barithe lapen ipu Lumbajong Sarpo kanungji ateng pen longri 26 hemtunpi kikim abang nangtun patang nangji pu laso angthek amatsi banta abangsi pinangthan dalo. Lasi neli kechokche kelele abangke pu kurusar do alangli le pethan pon nang, kardom. Nelitum Karbi Kurpho pen nelitum la longri dongpat alam kepime ponji. Pu laso along pensi ahok lo dak nelitum Kumha Rapati alongri arnam veklo lake. Tau nanghe sarpo abangke nelitum Bir Ronghang lapen Juthu Betrang arnam lo. Lapen ha longri sarpo pu abangke non volok lo keti abangke labangke ha Socheng Koklok lapen Kuki Toklem lake Kumha Rapati arnam lo ta. Lasi laso than ponlo dak. Lasi laso arnam aphan itum chardom chardi ke pini neli ahin ketheklong, ketheklongdet abang ateng pulote chuning pen pining mechelo. Chuning abangke asapso chokche ta chokchet, tame pining abangke avokan ta mepik, dorbar pangno pame, lapen Karbi Kurpho aphan kethan ke lalo, dorbar apangno abangke, lake mane Karbi Kurpho aphan kethan abangke, mane nangtum dam mepo, do mepo, thak mepo, klem mepo, itum longri along, longtar along, ta itum Karbi Kurpho angbong pen itum kachethan kachimum ta mane nangrapdunpo pusi kethanlo la, dorbar pangno pamelo. Lasonsi neli ta ning thedam, lapen ke neli kali kachinam dam ateng te. Lapen angthin abang ta itum theklong tonglo. Angthin abangke pilo kethan abangke, ang ang kekhang baka do, dak ke kopine hili hapat kedo atum sita, mane sorsa morsa kedo ta mane nangkhang dun pame, ang ang khang, ang ang khang dam mepik, nelitum theklong saro labangke. Lapen nelitum isi lam abang non neli ahok lo, Kumha longri along ke ahabi kong ta neli lo, arnam ta non neli nangkli pidunlo, lake nelitum jongdun jongsen arnam sita, itum rat det pen itum Karbi Kurpho pen nangklem pidun neli pen pini pen kanini lo, tame pini neli mena mata akesung ke lake ave, lapen ako non Karbi Kurpho tame akesung ke lake ave, dan neli bon pusi neli mathalo. Lapen laso alam aputhak abangke mane itum banta lo damlo, chuning abanta abangke mei ahong nangponpidet. Labangke mane itum chingvai chenang lang pusi bang arnam nangthanlo. Lapen pining abang non itum pamu banta lo damlo, laso banta abang nangthan thulo, vangjuilo, mei ahong nangponlo, direct vangjuilo, mane nangleng thor nangji apotlo, mane isi kachaknap asapso dokok lang, athe mane nelitum dak ajon bung pon thor pu arnam ta mane hala longri anoi itum pon ta. Ke halaso arnam aphan abang itum pining la apur arin pensi itum pining apotlo, sita ilitum jakong tong ni delo, te moning pinang, moning pilo tangte mane laso abanta ke nangleng thor po bon pusi neli ta kamunthi dam pen kamatha dam. Lapen lake nangtum matha nangne, lapen chokji, lapen itum Karbi Kurpho atum ta ansi itum klem pon meji, lahai arnam itum kachiki pon pen klem pon mepo pusi neli ahin pen det kamatha dam ke lahelo. Nijang Karbi Anglong Hamren pen Bronson Terang report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-ik tha. Bokajan Circle Agriculture Department atum pen Sarupathar ahavar Longphli adim crop cutting asai kedengpon. Patumi Phaikuni niphai 25 arni, lakha 22 Sarupathar constituency keparlo, Balipathar ahavar, number Adarsha Dharmosing Bey arong, Jotnosing Bey arit, hybrid rice, 4666 lapen Ronjit aso crop cutting asai Bokajan Circle Agriculture Department atum crop cutting asai kedengpon along Agriculture Department atum pen nangkachetongdun Tomsing Teron AEA, Loren Timung AEA lapen W Marak AEA atum pen crop cutting asai along chetongdun. Patumi bangso Agriculture Department atum along kachirapdun Sarupathar Farmer Association meiphu Jotnosing Bey lapen kongchunbang Subhas Terang lapen sorkari gaon pradhan lapen rong asar rup asar atum cherap chetodunsi crop cutting asai dengpon. Patumi bangso asai Bokajan Circle Agriculture Department atum pen kedengpon lake Sarupathar ahavar arve kejang kangar langroi langjeng kekreng-et pen ajok havar arat atum sok kachotiki kachoklem longvangve, sok cho-e longle chosom longle pen sok cho-e chosom long asok anta longle kekreng ajok asok kekreng-et mate damage-etlo. Lasi havar arat atum katiki kachoklem akisung drought lapen damage angthek angsong kapachini longji aphan Agriculture Department atum pen sai dengponlo. Sarupathar ahavar ahavar arat atum kangchir kelang-it akhim kethur kemanji along kesung pen kepajokponji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council MAC, EM, CEM, MLA pen chenglok MP atum pen sai kedengponji aphan akenangsot pusi Sarupathar Farmer Society lapen rong asar rup asar, sorkari gaon pradhan atum lapen rong ahavar arat atum pen choningripon. Nanglitum pini la Agriculture Department kevang aputhak thanpon-ik tha. Oh, pini nelitum dak kevang ke Agriculture Department pen kevang ke lahenlo. Isi MAC angkang along longphli longphli crop cutting mane sok kerot paklang nangji pulo. Sitame Sarupathar MAC constituency arlo Nambor Adorsho along, Nambor Adorsho alongsi non nelitum sok rotbomlo. Sita dak ke ilin kali 100 gram ta longledetlo. Lasi laso aputhaksi nelitum ako government aphan ako laso report pithupo. Lasi alongtin MAC constituency ta longphli longphli paklang nangji, non ladak first lo. Ako along kaprek ako nelitum ako langdamthupo, hadak ta kerot pangcheng nangpo nelitum. Lapen kedamtang apor le Sarupathar Farmer Society atum pen la jos aputhak apor la lease kani collection apor non koson angdeng ansi? Laso angdeng abangke nonsi along kaprek kaprek adim pen ta nangjoma bomlang, nangpi bomlang, nang submit bomlang. Lasi nelitum office submit post office pen ako Guwahati ako pali thui. Karbi Anglong Sarupathar pen Jotno Sing Bey report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-ik tha. USUKA asong pen Phuloni Harmon Club along pini arsikjit pen pherangke amei kephapon. Pini labangso USUKA asong atum pherangke amei kephapon nangkok alamthepi ke pu henlo. Patumi Phaikuni niphai 25 arni Langhin Municipal Board asai hem along Chairman Komol Brahma pen pherangke amei kepha along PMAY-U ahem kekim kerangpon along ke keklem kedam aron ateng pen choklim lapen contractor ave putangte pi apotsi methang ahem kelongvek abangphu atum tangka ulai longledetlo. Lapen Chairman Komol Brahma pen pherangke amei along kipu jongsi tangka kaulai angthek nangpaklang tha pu kaningje ke chokchepin alamlo. Athe labangso along ahem ahemphu vek atum ke bank along pen poisa ulai longlesi abangphu kaprek atumsi ridak endamsi tangka ulaidet titi. Lasi laso along ke kechokche thepiklo. Lapen ahem kekim kerang nangji ateng klempon pesi aning hang aling klempon thabaret pusi Jintu Hazarika pen arbokpon. Labangso pherangke amei kephapon along pen labangso aphuthak ardi pira CBI inquiry padovek nangji pusi meiphu Bibison Milik USUKA asong pen kehang padopon. Tangte non USUKA tiripi amei lapen Phuloni aro amei atum chelangpet pen kangnipon pherangke amei along kaningjepon alamthe le non angton pen arju-ik sinang. কালি সংবাদ মাধ্যমত আমি দেখিবলৈ পালোঁ, লাংহিং municipal board town কমিটিয়ে যোনবিলাক অভিযোগ বেনিফিচিয়াৰীলৈ ঠেলিছে, দোষাৰোপ কৰিছে, সেইটোৰ ভিত্তিত আজি কিছু কথা ক'বলৈ কাৰণে আজি এই সংবাদমেলখন আমি উচুকাৰ তৰফৰ পৰা আমি দিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। আৰু সেই কথাখিনি আমি পোনপ্ৰথমতে আমি ক'বলৈ বিচাৰোঁ যে যিমানে তেওঁলোকে কথাবিলাক কৈ নুফুৰক কিয়, কিন্তু তেওঁলোকে প্ৰকৃততে বাস্তৱত কি হৈছে সেই কথাখিনি তেওঁলোকে গুৰুত্ব দিয়াটো উচিত আছিলে। কিন্তু তাৰ উপৰি তেওঁলোকে কি কৰিলে, বেনিফিচিয়াৰীকহে ওলোটাই দোষাৰোপ দিয়া আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ। সেইটো আটাইতকৈ দুৰ্ভাগ্যজনক কথা, আটাইতকৈ দুখ লগা বিষয় কথা। সেইকাৰণে আমি সেই উচুকাই আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে তেওঁলোকে এইবিলাক কথাৰ পৰা দূৰত্ব থাকিব লাগে। এই ধোৱা যোনবিলাক এটা বেনিফিচিয়াৰী, যোনটো সাধাৰণ দৰিদ্ৰসকল, যোনটো দিন হাজিৰাকৈ খাই মানুহবিলাকক যোনটো বিভাজন সৃষ্টি কৰিছে, সেইটোৰ পৰা লাংহিং টাউন কমিটি বৰ্ডে কৰ্তৃপক্ষসকলে ইয়াৰ পৰা দূৰত্ব থাকিব লাগে বুলি আমি এই সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি তেওঁলোকক সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ। এতিয়া মূল কথা হ'ল, তেওঁলোকক আমি প্ৰশ্ন সুধিব বিচাৰিছোঁ, তেওঁলোকে যোনবিলাক কথাখিনি, তেওঁলোকে কথাখিনি যুক্তি সহকাৰে যোনবিলাক কথা কিছুমান ক'ম বুলি তেওঁলোকে কৈছে, তে সেই কথাখিনিৰ এনচাৰ আমি খোলাকৈ আমি তেওঁলোকৰ ওপৰত বিচাৰিছোঁ। তেওঁলোকে যোনবিলাক ক'লে যে 1000তকৈ ঘৰ অধিক তেওঁলোকে পাবলৈ সক্ষমতা হৈছে, সেইটো ভাল কথা, সেইটো আদৰণীয় বিষয় কথা আৰু সেইটো আমি সদায় প্ৰশংসা কৰিম। কিন্তু তাৰ লগতে বেনিফিচিয়াৰীক তেওঁলোকে টুপি পিন্ধাৰ এটা ৰাজনীতি কৰিছে। টুপি পিন্ধাৰ ৰাজনীতি ক'ত কৰিছে, আমি সেই কথাটোৱে আমি ক'ব বিচাৰোঁ। টুপি পিন্ধাৰ ৰাজনীতি তেওঁলোকে কৰিছে। ইয়াত কণ্টেক্ট বেচিছ ৰিজনেলৰ লগত বিভিন্ন সময়ত অভিযোগ উত্থাপন হৈ থকাৰ পিছত আমি ফিল্ড ভিজিট কৰিছিলোঁ। ফিল্ড ভিজিট কৰাৰ পিছত আমি যেতিয়া বেনিফিচিয়াৰী ঘৰবিলাক আমি দেখিছিলোঁ, বেনিফিচিয়াৰী ঘৰ দেখাৰ পিছত আটাইতকৈ দুখ লগা বিষয় আছিলে ঘৰবিলাক, আমি যোনটো এতিয়া বৰ্তমান পৰ্যায়ত আমি দেখিছোঁ ঘৰবিলাক। এতিয়া দেখাৰ পিছত তেওঁলোকক আমি মত বিনিময় কৰাৰ পিছত তেওঁলোকে ক'লে যে এই ঘৰবিলাক তেওঁলোকে বনা নাই, কণ্ট্ৰেক্টাৰ কোনোবা বনাইছে, অথৰিটিয়ে কোনোবা নিযুক্তি কৰিছে বুলি কৈছে তেওঁলোকে। কিন্তু কথাটো হ'ল, এইটো কোনটো গাইডলাইনত তেওঁলোকে কণ্ট্ৰেক্টাৰ বেচিছ কৰিলে? আৰু তেওঁলোকে যে কৈছে যে ইয়াত কোনো কণ্ট্ৰেক্টাৰ ইয়াত নাই, যদি কণ্ট্ৰেক্টাৰ নাই তেতিয়াহ'লে কোনে বনালে ঘৰটো? এইটো প্ৰশ্ন আমাৰ। তেওঁলোকৰ ঘৰটো বনালে কোনে? বেনিফিচিয়াৰী বনোৱা নাই, town committee authority বনোৱা নাই, এতিয়া ঘৰটো ক'ৰ পৰা আহিলে? প্ৰথম কথা, সেইটো কথাৰ স্পষ্টীকৰণ তেওঁলোকে অতি সোনকালে দিব লাগে। আৰু দ্বিতীয় কথা, তেওঁলোকে কৈছে যে কোনো তেওঁলোকে উইড্ৰ ফৰ্মৰ পৰা তেওঁলোকৰ পৰা কোনো পইচা অথৰিটিবিলাকে লোৱা নাই, সেইটো ভুল, ভিত্তিহীন বুলি তেওঁলোকে কথাটো উত্থাপন কৰিছে। কথাটো হ'ল, এই সঁচা মিছা কথাটো এভিডেন্স হিচাপে যাব। তেওঁলোকৰ পৰা কোনে আপোনাৰ হেৰি চহীত উইড্ৰ ফৰ্মত চহী লৈছিলে, সেইটো বেংক ৰেকৰ্ডত গোটেই কথাখিনি সঁচা মিছা ওলাব। সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ, এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰে, এই হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বৰ অসমৰ চৰকাৰে বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত বিভিন্ন দুৰ্নীতি প্ৰত্যেকটো ডিপাৰ্টমেণ্টৰ এগেইনষ্টে এটা তৎকালীনভাৱে তেওঁ একশ্যন লোৱা আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। কিন্তু তাৰ অথৰিটিৰ ভিতৰতে আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিল মাননীয় তুলিৰাম ৰংহাঙে ইয়াৰ ওপৰত তদন্ত কৰিব নে নাই, সেইটো ডাঙৰ গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয়। এইটো এটা একদম ছিৰিয়াছ মেটাৰ। এজন মানুহৰ পৰা বেনিফিচিয়াৰীৰ পৰা উইড্ৰ ফৰ্মত চহী লৈ টকা লোৱাটো সেইটো ডাঙৰ এটা অপৰাধ। সেইটো কোনটো ৰেফাৰেঞ্চত আনিলে? আৰু সেইকাৰণে আমি আপিল কৰিছোঁ যে তেওঁলোকে বেংকত চিচি কেমেৰাত সেইটো লক্ষ্য কৰিব লাগে, তেওঁৰ এগেইনষ্টে কোনে পইচা উইড্ৰ কৰিছিলে। কাৰণ প্ৰত্যেকটোৰ বেংকত কাউণ্টাৰত এটা চিচি কেমেৰা থাকে, তাত স্পষ্টকৈ জল জলকৈ ওলাব। সেই কথাটো ইমিডিয়েটলি তদন্ত এটা হ'ব লাগে। আৰু দ্বিতীয় কথা, তেওঁলোকে যোনবিলাক কথা কৈছে যে 1000তকৈ ঘৰ অধিক তেওঁলোকে পাবলৈ সক্ষমতা হ'ল, এতিয়া কথাটো আমাৰ প্ৰশ্ন, কোনটো মডেলৰ ঘৰ এপ্লাই কৰিছে? ফাৰ্ষ্ট মডেল আপোনাৰ হয় 2 লাখ 99 লাখছ, 2 নম্বৰটো হ'ল 2 লাখছ 81 থাউজেণ্ড, 3 নম্বৰটো হৈছে 2 লাখ 66 থাউজেণ্ড, 4 নম্বৰটো হৈছে 2 লাখছ 35 থাউজেণ্ড, আৰু আপোনাৰ নাম্বাৰ 5 নম্বৰটো হৈছে 2 লাখছ 50 থাউজেণ্ড। এতিয়া কথাটো হ'ল, ইয়াত মডেলবিলাক আছে, ইয়াত গোটেই ড্ৰয়িং প্ৰজেক্টবিলাক আছে, আপোনালোকে লক্ষ্য কৰিব, ইয়াত প্ৰত্যেকটো পাঁচটা মডেলৰ ড্ৰয়িং প্ৰজেক্ট আছে। ইয়াত ড্ৰয়িং প্ৰজেক্টটোৰ মতে ঘৰবিলাক হৈছে না হোৱা নাই, তেওঁলোকৰ সাহস আছে নেকি দেখাবলৈ? ইয়াত পাঁচটা মডেলৰ ঘৰ আছে, ইয়াত পাঁচটা মডেলৰ ঘৰৰ ভিতৰত কেনেকুৱা ধৰণৰ নিৰ্মাণ হ'ব লাগিব? ইয়াত হ'ব লাগিব আপোনাৰ বহলটো 28 ফুট বহল হ'ব লাগিব, 11 বাই 12 বহল হ'ব লাগিব। তাত প্ৰজেক্টটোৰ ড্ৰয়িং প্ৰজেক্টৰ লিখাৰ মতে, আৰু তাত হ'ব লাগিব দুটা ৰুম আৰু লগত এটা কিটচেন ৰুম, এটা বাথৰুম হ'ব লাগিব। আৰু তেওঁলোকে ইয়াত বাথৰুম বা যোনটো পাকঘৰ, কিটচেন, সেইটো আমি কোনো লক্ষ্য কৰিব পৰা নাই বেনিফিচিয়াৰীসকলৰ ওচৰত। তেওঁলোকে সেইটো প্ৰত্যাহ্বান, তেওঁলোকে এইবিলাক যোনবিলাক ঘৰ কমপ্লিটেড হৈছে বুলি কৈছে, এইবিলাক ৰাজহুৱা কৰিব লাগে বা দেখাব লাগে। এইটো আমি আপোনালোকৰ থ্ৰুৱেদি তেওঁলোকৰ ওপৰত আমাৰ প্ৰশ্ন। আৰু দ্বিতীয় কথাটো হ'ল, তেওঁলোকে যোনবিলাক ঘৰ কৈছে নিৰ্মাণ, second phase, first phase দুটা পইচা সোমালে। ফাৰ্ষ্ট ফেজ আগতে বেলেগ ধৰণৰ পইচা সোমাইছিলে, আজি যোৱা বছৰৰ পৰা ফাণ্ডটো অলপ বেলেগ ধৰণৰ ৰিলিজ হৈছে। প্ৰথম ৰিলিজ হয় আপোনাৰ 80,000, 70,000, 80,000 টকা, 80,000 টকা ফাৰ্ষ্ট ইনষ্টলমেণ্ট তাত সোমায়। আৰু তেতিয়া ফাৰ্ষ্ট যেতিয়া ইনষ্টলমেণ্ট যেতিয়া সোমাব, তাত হ'ব লাগিব লিণ্টাৰ লেভেল, লিণ্টাৰ লেভেললৈকে ঘৰ ফাউণ্ডেশ্যনবিলাক কমপ্লিটেড হ'ব লাগিব। দ্বিতীয় সোমায় 90,000 টকা। 90,000 টকাটো যেতিয়া সোমাব, এইটো মই যেতিয়া 90,000 টকা সোমাব, তেতিয়া তাত আপোনাৰ গোটেই ঘৰটো কমপ্লিটেড হ'ব লাগিব, বেনিফিচিয়াৰী মানুহে ঘৰটোত সোমাব পৰা সক্ষমতা বা কেপাচিটি হ'ব লাগিব ঘৰটো। তৃতীয়ত সোমায় আপোনাৰ 30,000 টকা। 30,000 টকা যেতিয়া সোমায়, তেতিয়া এই ঘৰটোৰ ৰং বা বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত মেৰামতিৰ কাৰণে সোমায়। কিন্তু তেতিয়া এই যেতিয়া দ্বিতীয় ফাণ্ডটো যেতিয়া কমপ্লিটেড হ'ব, তাত তৃতীয় ফাণ্ড যেতিয়া এপিল কৰিব, কিন্তু তাত লেট্ৰিন বা আপোনাৰ কিটচেন ৰুমটো বাধ্যতা থাকিব লাগিব। ইয়াত প্ৰজেক্টতে স্পষ্টকৈ আছে। এতিয়া ইয়াত কোনো নাই। আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই। আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই ইয়াত কোনো তেনেকুৱা ধৰণৰ এটেচ হোৱা সেই ঘৰটোত। তেতিয়াহ'লে তৃতীয় ফেজটো কেনেকে আপিল কৰিব? কাৰণ যেতিয়া প্ৰজেক্টৰ মতে যেতিয়া নহ'ব, তৃতীয় ফেজটো তেনেকে যেতিয়া পইচাৰ কাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে ইমিডিয়েটলি লাংহিং টাউন কমিটিৰ আণ্ডাৰত ইমিডিয়েটলি CBI তদন্ত এটা হ'ব লাগে বুলি। আৰু ইয়াত জড়িত হৈ থাকে আমাৰ district officer, deputy director, project officer হিচাপে তেওঁ নিযুক্তি থাকে, টাউন এণ্ড প্লেনিঙৰ ডেপুটি ডাইৰেক্টৰ, তেওঁ গোটেই কাৰ্বি আংলঙৰ তেওঁ গোটেই এই বস্তুবিলাক নিৰীক্ষণ কৰে। তেওঁক আমি প্ৰশ্ন কৰিব বিচাৰোঁ, তেওঁ ইমিডিয়েটলি লাংহিং মিউনিচিপাল বৰ্ডৰ এগেইনষ্টে যিমান ঘৰ তেওঁলোকে এলটমেণ্ট কৰিছে প্ৰজেক্টৰ মতে, ড্ৰয়িঙৰ মতে, প্ৰকৃততে হৈছে না হোৱা নাই, তেওঁলোকে ইমিডিয়েটলি তদন্ত কৰি ৰাজহুৱা কৰিব লাগে, সেইটো আমি আপোনালোকৰ থ্ৰুদি প্ৰশ্ন কৰিব বিচাৰোঁ। আৰু দ্বিতীয় কথা, যোনটো ডাইৰেক্টৰ গণেশগুৰি, যোনজন আমাৰ এই প্ৰজেক্টটোৰ য'ৰ পৰা ফাণ্ড ৰিলিজ হয়, director, mission director, আমি অলৰেডি মিছন ডাইৰেক্টৰৰ লগত আমি অলৰেডি বেলেগ চ'ৰ্চৰ পৰা আমি কথা পাতিছোঁ, তেওঁক আমি আপিল কৰিম অনাগত দিনত এই গোটেই এটা ইনকুৱাৰী হ'বলৈ। কিন্তু তাৰ আগত আমি বিচাৰিছোঁ যে কাউন্সিলে ইনকুৱাৰী কৰিব না নকৰে, তেওঁলোকে এই প্ৰতিশ্ৰুতি দি থকাবিলাক বাস্তৱত ৰূপায়িত হ'ব নে নাই। কিন্তু আমি কাৰ্বি আংলঙত কোনো এতিয়ালৈকে দেখা নাই। বিভিন্ন সময়ত অভিযোগবিলাক উত্থাপন হৈ আহিছে দুৰ্নীতিৰ বিষয়ে, কিন্তু কাউন্সিলে কোনো ইয়াত একশ্যন লোৱা আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই। সেইকাৰণে আমি অথৰিটিক জনাব বিচাৰোঁ যে ইমিডিয়েটলি টাউন কমিটিৰ এগেইনষ্টত এই ঘৰবিলাক যোনটো ড্ৰয়িঙৰ মতে ঘৰবিলাক বাস্তৱিত হৈছে না হোৱা নাই, তদন্ত ইমিডিয়েটলি কৰিব লাগে। আৰু বেনিফিচিয়াৰীৰ পৰা কোনে পইচা ওলাইছে এইটো CC কেমেৰাত লক্ষ্য কৰিব লাগে, কোন ব্যক্তি হয়, আনঅফিচিয়েলি নে অফিচিয়েলি। তাৰপিছতে ইয়াত প্ৰকৃততে কথাটো স্পষ্ট জলজলকৈ ওলাব বুলি আমি এই সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি ক'ব বিচাৰিছোঁ। আৰু এই টাউন কমিটিক আমি এটাই কথা ক'ব বিচাৰোঁ যে যোৱাকালি যোনটো টাউন কমিটিৰ যোন চেয়াৰমেনে যোনবিলাক কথা ক'লে, তেওঁ যদি সাহস আছে, তেওঁ ইমিডিয়েটলি কোনে বেংকৰ পৰা পইচা ওলাইছিলে এইটো CC কেমেৰাত তদন্ত এটা কৰিব লাগে বুলি, আপিল কৰিব লাগে বুলি আমি এই সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি তেওঁলোকক দাবী জনাইছোঁ। সেইকাৰণে গোটেই কথাখিনি তেওঁলোকে স্পষ্ট হ'ব লাগে, তেওঁলোকে কোনটোৰ মডেলৰ ঘৰ এপ্লাই কৰালে, যোৱা কৰিব লাগে, এইবিলাক বস্তু অনলাইন বস্তু। আমি তাত কোনো বেনিফিচিয়াৰী ঘৰত কোনো আমি তেনেকুৱা এই চেঞ্চাছৰ নম্বৰে আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই। তো আটাইতকৈ দুৰ্ভাগ্যজনক, এখন ৰিপ্লেট থাকে, ৰিপ্লেটখন ক'ত? আমি কোনো বেনিফিচিয়াৰীক দেখিবলৈ পোৱা নাই। এইবিলাক ৰাজহুৱা হ'বৰ কাৰণে কৰা নাই। সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে ইমিডিয়েটলি অকল আমি, আৰু তেওঁলোকে কৈছে যে আমি ছেকশ্যন 4ত ঘূৰাইছোঁ, ছেকশ্যন 4ত নহয়, আমি বহুতকেইটা ৱাৰ্ডত আমি সোমাইছোঁ। সকলো বস্তু কোৱা নহয়, কিন্তু সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে এই দৰিদ্ৰসকলক, যোনবিলাক দিন হাজিৰা কৰি খাই মানুহবিলাকক, এই তেওঁলোকক যোনটো দোষাৰোপ কৰি তেওঁলোকক যোনটো বিভাজন সৃষ্টি কৰাইছে, সেইটোৰ পৰা কিন্তু দূৰত্ব থাকিব লাগে। নহ'লে কিন্তু অন্যথা আমি কিন্তু গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিবলৈ, আমি জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। এই সাধাৰণ মানুহৰ লগত পলিটিক্স কৰাটো বন্ধ কৰক। সেইকাৰণে আমি এই সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি তেওঁলোকক হাৰমন ক্লাবত অনুষ্ঠিত কৰা এই সংবাদমেলত উপস্থিত আমাৰ সাংবাদিক বন্ধুসকল, সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ কেন্দ্ৰ সমিতি নেতৃবৰ্গসকল, সকলোলৈ পোনপ্ৰথমে সাংবাদিক বন্ধুসকলক, আপোনালোকক আজি এই প্ৰেছ মিটত অহাৰ কাৰণে আপোনালোকক আদৰণি জনাইছোঁ বা নিমন্ত্ৰণ আদৰণি জনাইছোঁ। আমি সংবাদমেল পতাৰ উদ্দেশ্য এইটোৱে আছিল যে বিভিন্ন সময়ত লাংহিন মিউনিচিপাল বৰ্ড বা লাংহিন নগৰত প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা চহৰীয়া বা PMAY-U এই গৃহ নিৰ্মাণৰ বহুত অনিয়ম, বহুত কেলেংকাৰী, এই কথা অভিযোগ উত্থাপন হৈ আছে। আৰু ৰাইজৰ অভিযোগ ভিত্তিত যোৱা 23 নৱেম্বৰত আমি বিভিন্ন লাংহিন নগৰ সমিতিৰ এলেকাত বিভিন্ন ৱাৰ্ডত আমি ভিজিট কৰিছোঁ। ভিজিট কৰাৰ পিছত আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ যে তাত বহুত অনিয়ম আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। তাত আমি গৈ পেলাই হিতাধিকাৰী বা বেনিফিচিয়াৰীসকলক আমি সাক্ষাৎ কৰিছে। তেওঁলোকে নানা ধৰণৰ অভিযোগ উত্থাপন কৰিছে যে যিটো প্ৰজেক্টৰ মতে যিটো হ'ব লাগিছিল, যিটো গাইডলাইন যিটো চেণ্ট্ৰেল চৰকাৰে যিটো ঠিক কৰা হৈছে, এই চেণ্ট্ৰেল চৰকাৰে ঠিক কৰা যিটো গাইডলাইনছৰ মতে তেওঁলোকে কাম কৰা হোৱা নাই বুলি অভিযোগ উত্থাপন কৰিছে। তাৰ ভিতৰতো যিটো গাইডলাইন আছে, যে এই গাইডলাইনটো আছিলে যে তাত কোনো ধৰণৰ কণ্ট্ৰেক্টাৰ বা মিডিলমেন তাত নিয়োগ কৰিব নোৱাৰে, কিন্তু তাত দেখিবলৈ লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ যে তাত কণ্ট্ৰেক্টাৰ বা তেনেকুৱা নিয়োগ তেওঁলোকে যিটো থাকি সেইখিনি তেওঁলোকে ইয়াত তেওঁলোকে নানা ধৰণৰ যিটো অনিয়ম কৰিছে বুলি ইতিমধ্যে তেওঁলোকে হিতাধিকাৰীসকলে তেওঁলোকে অভিযোগ উত্থাপন কৰিছে। গতিকে আমি এই সন্দৰ্ভত আমি আজি এই সংবাদমেল যোগেৰে পুনৰ উত্থাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ যে লাংহিন টাউন কমিটি বা লাংহিন নগৰ সমিতিৰ যিটো প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা চহৰীয়া বা PMAY-U যিটো গৃহ নিৰ্মাণৰ যিটো কেলেংকাৰী হৈছে, যিটো অনিয়ম হৈছে, CBIৰ দ্বাৰা তদন্ত কৰি দোষীক শাস্তি দিব লাগে, এপ্ৰপ্ৰিয়েট পানিছমেণ্ট দিব লাগে বুলি আমি এই সংবাদ মাধ্যম যোগেদি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ অথৰিটিক আমি দাবী জনাব আহিছোঁ। News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-ik tha. Longmirjeng College pathu aklam along Dhendaghat Sport Association pen patirpi ponsi Winter Football angdung kiti pon. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Dhendaghat Longmirjeng College pathu aklam along Winter Football Tournament angdung kiti along alohi aman pen kachetongdun lake Korkanthi constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso, Korkanthi BDC Chairman Khogen Tisso, DSA akongchunbang Koilan Rabha atum chetongdun pen football kepathu ardi pidunlo. Lapen Jirsong Football Club lapen Morning Star Academy Dhendaghat aro atum pensi chepate ponlo. Labangso football kepathu kachepate hin hin atum ta kethek chingbat sita ajok tie breaker padopon nangkoklo. Lapen aphi labangso tie breaker pen Morning Star Football Club atum pensi chepahai ponlo. Labangso Winter Football Championship kapathu along kelangdun chari atum lake Nijum Basumatary, Purno Basumatary, Mojasing Rongphar, Danseros Basumatary atumsi lang charidunlo. Lapen EM Raju Tisso ahin pen lamthe kapachini pon lake non ephrang kevangji ove kimi atum kepathu anat district level, state level, lapen anparta international level an kidun thekji aphan than pachini pon. Lapen hockey, cricket, football kepathu laheihui ke ansose si bor-i pon nangji pusi EM Raju Tisso ahin pen choningri padopon. Lasonsi Longmirjeng College pathu aklam along Dhendaghat Sport Association pen kapatirpi pon Winter Football angdung kiti ingsamjin pen pachun ponlo. Karbi Anglong Dhentaghat pen Mizoram Hanse report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.